Abdul Kader Jilani rahmatulláhi alaihi zibá maruf mochúr uggúa buzurg manúic, ibár baf, Abdul Kader Jilanir baf, juwani abostár mazé ek dinná doriyar sorbái áñçi zargói, uggúa anar gula feñça faiyé. Hái felaiyé, hóthat mazé Allar dhor aiccé. Ibár sombonde Allattú kiyamotor din añáttu fusár goródde óite gile aññí toré ki juab diyum? E hotálla hána háibar agottú hánare taakid gorí hoón sa. Eéñte faiyé bóli, bát óile óiye, éngorí hái felailé noóibo. Thiañ óile óiye, eén noó. Abdul Kader Jilanir bafe sinta gorédde, Alla zodi cóñttu fusár goríle, anar gula ibá báci aiccé bóli eéñte hái felaiyó dé, hon baganottú aiccé, baganor giros honnúa taakid goijjó né? Yíanor dhor loi Abdul Kader Jilani rahmatulláhi alaihir baf doriyar sorbái, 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 sorbái zargói. Zar mazé uggúa boro anaror baganor mazé zai foóñiccé goi, saádde eçé uggúa bura manúic. Ó ba murubbi sáb, bagan ibá onoró no kiyá? Óde aññí báci giyé goi de uggúa anar gula doriyar soror mazé faiyí, feñça hái felaiyí, búk aiccé bóli. Ehón añáttu Allaré bói lager, Alla ibá zodi sombonde añáttu fusár goríle, aññí Allaré ki juab diyum? Murubbi manúic, salak manúic, ót gorí faijjé, ibá de mal fuaiyé, uggúa anar gula feñça háiye de, yíanot Allaré dhoraiyé. Dúr dúr añçi anaror baganot ai, baganor girosottún maf sar. Hóde fuail de mal fua ibáre nizor zamai bana foribó. Ó fua, ibá bagan age añár accíl ni, aññí buró óigiyoi goi, añáttu uggúa zer fua asé górot, hagos sonna gorí aññí nam gorí di félaiyí. Zer fuar namot di félaiyí, bagan ibá ehón añár nái, ehón zer fuar. Onor zer fuar tukká zai aró. Aññí anar gula háiyi de yíanor ekká maf soó goi na. Murubbi manúic zibá bagan soñi gorér, góror mazé giyé, "Futóni, añár baganot uggúa mal fua aiccé, ózi." Keén mal fua? Doriyar mazé báci giyói de uggúa anar gula feñça hái felaiyé de, yíanor mazé Allaré dhorai. Bout din foijjonto añçi añçi baganor mazé aiyaró baganor girosottú maf saito aiccé. Aññí bagan onoré hagos sonnar sáñte di félaiyí bóli hoiyé ózi. Te ehón fua híbaré añáttun onoré dito mone hoór, fua íbaye eéñte biya nogoríbo, fua íbaré hol gúraiyaré dibollá cesta gorí. Aññí fua íbaré zaiyaré hoiyúm de, añár zer fuaye maf gorí nodibó bóle, anar gula zibá háiye íba diya foribó. Accá abbazan, thík asé. One zikká buzó ikká behétor. Murubbi manúic ibá aiccé, "Ó ba, anar gula háiyo de bóle, maf gorí di nofaribó bóle, anar gula zibá háiyo híba diya foribó." Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihir baf ocánti óiye, mon cúñço goijjé, hañda hañda gorér. "Ó ba murubbi, uggúar bodolar mazé aññí 100, 200 anar gula gunári diyum, háiye de íba keéngorí diyum?" Óde háiye de íba diya foribó, 200 noloibó. Abdul Kader Jilanir baf zettón mon cúñço goijjé, murubbi manúic cíñe dedde, hóde maf gorí dibar ekkán surot asé. Hóde surot ki? Hóde maiyafua íbaré tuñí cádi goródde óite gile tuáñre maf gorí dibó. Abdul Kader Jilanir bafe hoódde uggúa anar gula háiye de yíanolla bóli maiyafua biya gorá foredde niya. Noó, yían tuáñr ektiyar, biya goillé gorógoi, ar noóile zoogói, kintu maf gorí nodibó, onottú anar gula zibá háiye íba gunári diya foribó, uggúar bodolar mazé 1000, 2000, 5000 gunári dile yó gunári noloibó, anar gula zibá háiye íba gunári diya foribó. Ehón Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihir baf nizoré waz gorér. Ó, anar gula háiyo de yíanor bodolar mazé ki maiyafua biya goríba? Náki maf nodilé nodoggúa, enkí biya nogorí zaibagói. Kintu Allaré dhoro, Allaré boi goró, háliya kiyamotor din tuáñr obosta keén óibo. Accá, murubbi sáb, thík asé, héndilla añáre neká gorai do. Murubbi sábe hoódde, biyá goríbar agottún hotá asé, ki hotá murubbi sáb? Hoódde maiyafua zibá biyá goittó hoór, ibá óilde añdá maiyafua. Heé, añdá maiyafua. Dusára lambóror mazé buk maiyafua. Tesára lambóror mazé théng diniya lula, leng maiyafua, añdá maiyafua, buk maiyafua. Abdul Kadir Jilanir baf aró ocánti óiye. Háir murubbi sáb, zeéne bók añár nosíbor mazé endilla accíl dé re, one añáre biyá do. Murubbi sábe hótba foriyaré Abdul Kadir Jilanir bafore maiyafua íba neká gorá diyé. Yárfore bafe nize baze zamaire dulháre átor mazé dóriyaré maiyafuar kamarar mazé dhúkai diyé. Zettór mazé kamarar mazé góille saádde maiyafua añdá hoiyé dé noó, sok ebbere eén zurbón turbón furaiya. Maiyafuar mattat ebbe bicí cúndor, bukó noó, leng hoódde lengó noó. Ó maiyafua, tuáñr bafe añár loiyaré eto boro dúkabazi kiyólla gorílo? Hoódde keén dúkabazi goijjé, añár baf to gom manúic. Tuñí añdá buli hoiyé dé, hoódde one no buzó dé, añdá hoiyé dé etollá ya. Aññí zedin lóta juan ói giyé goi, balek ói giyé goi, góror mazé góilli, edin lóta añár sók dinúaye neká gorí fare dé morotfuaindóre honódin sóke no sai no dekí, sók tái baade no dekí dé etollá añár abbazane añáre añdá hoiyé dé, tó buk hoiyé dé. Ó añár adoror hócom, zedin lóta aññí balek ói giyé goi, góror mazé juan óiyaré dhúkki goi, yiántun dóra neká gorí fare dé morotfuain loi honódin no mati, gal táiyaré no mati dé etollá buk hoiyé dé, tó leng hoiyé dé. Juan óiyaré góror mazé góilli dé yiántun dóra honódin góror baáire noói, theng táiyaré góror baáire noói dé etollá buli ar ói añáre leng hoiyé dé. Morotfua zamai bicí kúci óiye, ó Allah, añár nosíb bicí bála. Hóthat mazé tui añáre eén uggúa maiyafua milai diyós, ze maiyafua juan óiye lóta honó alga furuc loiyaré no mate, alga furuc no sa, añçí aró ói beforoda bar kúle no sa. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Ó morotfuain ól, duniyar tamam sis morotfuaindólla lafor jinis, beggúnottún aró lafor jinis óilde, ze morotfuaye nekkar maiyafua faiye, morotfua ibá duniyar mazé, ahérotor mazé híru. Morotfua ibá duniyar de ahérotor mazé kamiyabiré faiye. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "تنكح المرأة لأربع ولمالها وجمالها ولحسبها، فاظفر بذات الدين تربت يداك." Ó añár ummotor juan ól, sairwán faiye dé óite gile نور على نور. Uggúa morotfuaye cádi goijjé dé cúndor ó faiye, nekkar ó faiye, tuangor ó faiye, hándan ó bála, bála hotá. Kintu uggúa maiyafuattún cúndor ó bicí no, thiañ foicá ó bicí nái, hándan ó héddur thík nái, maiyafua kintu akmol iman wala maiyafua, akhlak wala maiyafua, forda wala maiyafua, dindar maiyafua. Rosule formadde, tui uggúa mal faiyós, mal faiyós. Etolla acá gorír, añárar juan ól nekkar maiyafuain biya goríba buli aró.